Baqa lapho ke ubomi bam basetrongweni bukanaphakade. Ndasiwa kwesinye isisele. Ndafakwa nomuntu omtsha. Yayingengolangeni ke lo. Ndayiva igazini ukuba le indawo ayondawo yengedama le. Kusezogwini apha. Onwabe sathu. Ya Tuki. Kanji bathi ngubani? Uvelaphi? Khona banothi nifuna umuntu apha. Yabona ke melife. Apha akuvanga nix. Akubonanga nix. And akuthethi nix. Ndimo phetheyo apha. And andifuni ukuphazanyiswa nix. Yandiva? Ndakhawuleza namqhela uzuko endihlala naye esiseleni ngokukhawuleza. Engathi naye wakholwa ndim sisabonana nje. Wayephethe ke kolu khitshi. Yona ndlela ke leyo ukwazi umuntu osekitchini. Ndafakwa kwicandelo lokucoca ekitchini. Uzuko ebehlala yedwa esiseleni ixesha elide. Yiyo loo nto engatyilekanga xa efakelwa omnye umuntu. Ebenento zakhe azenzela kumnyameni. Afuna zaziwe nguye yedwa. Yikho le babephezu kwayo. Ndingayaziyo. Kodwa nandiza kude ndiyibhaqa. Ko andisavuyi ngako onwabile kwelikhaya. Ungumntwana wethu uligazi lethu. Sikuthanda sonke apha ekhaya uyeva bhuti? Kangangoba inhliziyo zethu ababhlungu kakhulu xa sofuna uhamba. Kanti utata ndilanda nini? Ndothi phela utata kusakhange abikho kwethutyana. Kodwa ndakuthembisa uzabuya kakamsinyane va. Umama yena Anya uyakhumbula kaloku umama wabheka esolweni andithi uhleli nomdali wakhe pha kwaye wonwabile. Nathi sathembisa uba sizawulandela sonwabe naye. Anditsho? Kunjalo ndothi phela. Ithi enkosi apha kwanoziqhamuka izinto ezinhla kuphathele zona bhuti. Wawugqiba ke wahamba uyodlala nabanye abantwana phaa phandle. Nkosi athi. Amenza. Indenza buhlungu ke ubona nje into yalamntwana. Ndixoleleni bethuna ngathi ukho abantu abasebendilindile. Oh, all right, kulungile. Khawutsho ntombi. Iapili iqhuba njani? Yena ubantu. Igqotha lakhe liphezulu kwayo. Ubantu yena uyachuchumbiseka kula jele. Ndivuyela nje bawiseka abantu eswelekile. Babe khona ayibone yonke lento. Uza mxhela umphefumlo. Susikhathaza malume. Into efuneka siyenzile thina kufuneka sincedane nobantu. Noma yintoni wena? Izizathu zakho ezibangela ba ukholelwe kubantu. Ndiyakubulela. Sikhona wena malume izizathu. Hayi kulungile bethwana. Semkile nathi auntie. Kulungile wena. Kulungile wena. Hayi noko singobantwana. Kuyathandwana wethu pha. Hayi nami ngiyabona wena. Mr. Accountant. Uyafuna ukuphuma apha. Undivisa? Uthetha ukuthini? Hayi ke, kanti ngiyakuzamela. Ndiyakholwa uphucuke kakhulu. Asiyo ndawo yabantu abanjengawe. Qha ke kuyakufuneka ubhatele. Mfondini, ndi-right apha. Andizuyenza le nto uyicingayo. Ayingangam mfondini. Ke ufuna undixelela uba uzawuboleka kule ndawo?
bakubulala ingqondo apha ingakumbi izifundiswa ezifana kunye nawe. Mfundi ndithe kuwe ayinamsebenzi. Sisigwebo sami esi. Ndincamile mna ngoku. Bendisithi umsulwa nje. Ndimsulwa kakade. Ufuna ndiphume apha ndibaleke bendileqa ungathi ngumvundla pha ngaphandle? Yaxola. Akubona abantu balela. Masiya, wena emsebenzini. Ya kitchen wena, i-breakfast. Into yetyala yayiye iphela engqondweni. Iphambili ngoku. Indlela yokuphila ejele qha. Ngenxa yabantu ababekholelwa ukuba ndimsulwa, ndazama ukuhlala ndimsulwa. Ndala ukuchaphazeleka kwizenzo ezigwenxa. Ndazixelela ukuba ndiza kubamba umthetho. Ema, wena kufuneka uphekile pha. Hamba shukum, phekile. Wena khangela, ukuklinela, uqoqa apha, beklina sokutya apha, otherwise ungathi ungcwadi. Shukum apha. Shukum. Sonke sihamba sabikho Umlilo kitchen. Ndiyaza ngokukhawuleza ngoku. Morning Professor. Njani namhlanje? Ndiphilile akho nto njani wena? Ndikhona namdala. Ndicela uzundisayinele le nto. Clean. Okay. Thanks, darling. Okay. Unable to take your call right now. Please leave your name, your telephone number after the tone, and I will get back to you. Thank you. Bye. Hello, Miss Carmel. Miss Carmel. What? Damn it. So tell me what Professor Kani's office.
Intoni? I-reverse call. Yes, this is Professor Kanye's office. Ndichilo nje asimazi lo mntu lowo apha. Okay, thank you, bye. Professor Kanye's office. Chini wethu ndichilo nje basimazi lo mntu lowo apha. Okay, bamba kancinci. Professor wethu ukhona umuntu omaziyo uNgilangeni. Ulangeni? Okay, put him through. Bamba kancinci. Masiqhamo. Dimo bantu man. Bantu, yazi ngoba uNgilangeni. Kuqhubeka ntoni? Ndiqhawule mafondini wani. Bantu, Ndingaphandle. uthina wena? Nansi le ndawo idubule umlilo mhlekazi. Uqale apha emva kwesitofu. Ebephi uzathu yena? Ebekhona, bebesebenza apha bonke. Yena nomshiye emophisha apha. Bemfaneni, niyaqonda kube nzima kangakanani uba le nja igwetywe ubomi lapha ejele? Andazi nami uba yenzeke njani le nto. Sibafumene bonke abanye. Kodwa yena uzathu kuthiwa akayazi yonke le nto. Fondini, ayikho le nto uthethayo. Ayikho. Niziziphukuphuku. Wena ke, into efunekayo ukuba ngokusifumana uzathu. Wena thatha amadoda ambalwa, niye straight kwa professor. Uhlala phi? Alimazi mbuzo basebenza khona manje. Masambi. Professor Kanye's office. Sergeant. Professor akakho usaphumile kancinci. Kodwa uzawukhawuleza abuye. Ithi number 15 Riverside Road, ePinelands. Kakade kufuneka ubuyele pha. Shi, ngoba Azibona uyabhatyaza ngoku. Mfondini, ndibonise njani uba ndimsulwa? Ngokuhlala phaya? Phofu nento yokuba ibelapha izenzekele. Nongale ngqinelana nami uthi kufuneka ubuyele pha. Uthethe nini naye? Ndithe xa ngigqiba uthetha nawe, ndathetha noNgalo uba ndifuna illegal advice. Ungalo lo. Ungalo secaleni lethu. Nangoku ndiyakuye, ndiyokuba ukuba kuqhubeka ntoni ngaphandle. Hayi khona noziqhamo. Awunonishiya nkolonkoloza ndodwa apha. Xa kufika abantu ndizathi wabani? Ewethu ka urelax uhlale phansi, ukhulule into uzinxibileyo. Nazi ya impahla zikantozini, unxibe zona. Ungalibali, pha ekitchen, yonke into ungazenzela. Urelax ufile at home. Le ndawo ilungile singathetha. Masitshayisa qhuma ke. Uzawusela ntoni? Hayi Nkosi. Uphaya kumendlini. Uthini?
Okay, let's go. We'll come back later. phofu uyaqonda uba njengoba silapha sobabili sophula umthetho ya uzawuthi iclient yam kodwa mna ndiyi-officer of the court njengazo zonke advocates bendimele uba ndisemapoliseni le nto. Ndiyakucela torho ngalo, ndiyakucela usuku lube lunye nje qha. Okay, kodwa makazise emapoliseni angikhapha. Enkosi ndiyabulela. Saphinda sithethe. Professor. Akayeke le mikhubo yakho. Hlekazi. Anqananga. Elishwa Jolela. Ngixabile. Hlekazi. Niqhubha njani wena neprofessor? Phofu ke ibi-business qha. Khawutsho Mhlekazi, ihamba njani i-appeal kabantu? Uyayazi uba xa ungasebenzi sometimes uyayiluza i-track. Awuyazi bendibonile wena. Ujolela ungene hamba noThandi. Yamazi uThandi manje. uThandi uyishomi kaDora. Indlela bebephuzana ngayo, bebambana ngayo, abuna ukusho nje babaqala ubonana ngayo. Hayibo. Mamela ke sisi, amapolisa belapha. Intoni? Bekunini ngoko? Akubudalanga. Andike sisibhiliva. Dlala lebe ngithotywa ngayo. Kubonakele. Uthi uba ikhona into endiyaziyo, mandidibane nayo. Ndibonile? Kufuneka uhambile. Ya ngizoyapha kwalangeni. Wayitheze nifike pha. Okay, sizakuhambisa. Akhona. Sizahambela kule game. Yabona ke into awusozenzeke leyo kuba mandisifake kangaka kule nto yakho wena uzijika ubuye umva. Yabona apho uzika khona bhuti ndizika khona. Apho uwela khona nami ndiyawela. Hayi. Sewasathini? Zephezu basunxibele. Se bathroom. Ndijonge izinxibileyo. Engathi zithanda bankulu kuwe. Uyayika ijele ne? Afune, athina ungabhityi. Koko kutya kwapha. Masambe siyosichisa. Intoni? Ndithi masambe siyosichisa, masambe mani. Yazibona nje abantu. Akufikanga belapha. Funeka uzimele noba kuphaya. Uzathatha nawe nge-signs. Yazi uba ndiphume ndinxibe isikhafu esibomvu uziyazi uba kubi. Kodwa uba ndinxibe ublue uziyazi uba yena into right. Ungavela ke. Yakufanele ngathi uyiblue yazi wena. Uzolibela ukugeza sisengxakini. Hey, hayi phofu nam. Yazi intoni? Funeka ndihambe ndofuna ubonakele. Ndive uba uqhubeka ntoni. Hayi mina ndifuna udibana nje noJolela qha. Intoni wena walibela ukubhanga? Hey. Mfundini, into endicabisayo ngoJolela uba akatsho kum uba uyazana noThando all the time. Ndikenokuthuka phofu nokuba uyazana noDora. Oh, ngoweSargent. Biseniphuma bona nje. Nalana uthi kabonakele ndiyifumene. Singangena professor? Ndinqamile kodwa biseniphuma Sargent. Asukulibaza zothatha ixesha lide sifuna nje ujonga apha endlini yakho. Nijonga intoni? Ndifuna ubantu zathu. Kuthiwa ulapha. Akutshiwongo. Cha andifuna uva ngondiva, ndifuna uzibonela. Ngandipha ke i-search warrant. Oh, iyafuneka naleyo? Kukho into oyifihlayo? Akhona ndifihlayo. Oh, ke ngoku. Khawume man. Sergeant. Khangela.
ufumene ityawu kwaye semanzi. Ole, ngikhamba ngayo this morning. Utsathi, nansi enye itowel. Imanzi nayo. Ngizula ubuso nezandla ke ngaleyo. Imeli baseyomile kodwa ngoku. Enako kaloku ukoma xa ifestire zivaliwe. Sergeant, ifestire yona ivulekile. Ndivula ngoku le festire ngona ingenayo. Yesatshi, khawuzobona. Mawuze impahla ezindala bendizigcina apha endlini sikuyazangunda. Ndiqoba mandizitshise. Ungazilahle emgqomeni nje. Hayi kaloku asindiyenzi mna loo nto ndigcinela impahla for abantu abadala. Cela uphume nale nto yangcolisa apha endlini. Professor, ingathi une-message up. Ndozindle. Ubrother kwami udala ukuhlala ezifama. So pha abanazo phone so basebenzisa i-ticket box. So uyathanda ukufonela. Nami sike ngilibala manje ucheck ezi messages. Ndingakhululeka ngoku because nifike sendihamba. Kulungile professor. Kodwa uzukhumbula into ebenye anisosiphukuphuku. And enye into uzujonge kakuhle apho unyathela khona. Andiqondi uba uyathanda ugcina izigebenga nawe apha ezibaleka etrongweni apha endlini yakho. Bukwafowuni uzathu uzisixelele. Siyavana? Masihambeni madoda. Yaba ngathi ngonyaka onesiqhuma amapolisa ekwanoziqhama. Ndahla ixhala xa ndimbona ejuzisa isikhafu esiluhlaza. Ndlela le wayemhlengayo. Yho. Kodwa andisoze ndiyilibale loo mini yokuqhwesha kwanjazi yaluma. Ndazibona ukuba unoziqhamo ndiyandimfaka kule ngxaki yam. Ukuba ndandizazi ingxaki esizayo ngentasuka ndazihlalela kwanjazi yaluma qha ke.
izinto zazisenzeka ngokukhawuleza. Ndaqonda mna noNosiqhamo ukuba lisekho ithuba lokubonisa ubumsulwa bam. Ndandingafuni nokuyicinga ukubanjwa ndinoNosiqhamo. Ndandiziva ndibhetele xa ndinaye noko kunaxa ndinomnye umntu. Yanhle le ndawo. Ngaphandle nje uba singathi same apho kuvele ukuthi gqi amapolisa. Hayi suka. Hey, akho nto thuse nje ubona uJolele hamba noThandi. Analoba yilento ndivele ndathi gqi nabo kwindawo engacingelanga kuyo. Lona bavele bandothusa. Analoba enye into beninesazela na. Man. Ngazikhalela kwaJolele useless. Kodwa nobungozi. Andimthembanga bona nje. Phofu zandimthemba kwasekuqaleni. Uthi yinto leba angasixeleli into ba uyazana noDora noThandi. Yintoni ayifihlayo? Akho nix ayifihlayo ngaphandle kwento yokuba livile uyonqena. Hleli nje phaya imini yonke phaya ekhotha kenza into ayaziyo ukunyovana nebail application yami. Akugqiba aqoqena nabamelwana bakaDora. Leyo ke into bengasoza yenza uba bengakhange nditsho. Uyenza nginqaba nditsho. Shame. Uyazibuyile pha uyobona eza tapes eze cricket. Tapes. Eze cricket. Uyenzile lonto? Ndiyaqonda. Hayi, ngiqonda uyenzile. No. Angiqondi uyenzile lonto. Kwafuneka into zami ndizenzele ngokwami sukela namhlanje. Ukuba zisekhona eza tapes because ndive ngathi bathetha uba bazazicima. Kwafuneka sizame. Into amapolisa axakekile afunana nami ngoku. Ndiyayiqonda lonto. Uyazi intoni? Ndifilisha kakuhle xa ndinawe sisobabini kunangaphambili. Kwaye enye into endiyiqondayo ngoku into yokuba ubungekho bengazusucceeda kuyo yonke lento yenzekayo. Enye into ke into yokuba yonke le nhlekelele yenziwe ndikwazi usondela kuwe. Into endiyithatha uba ke mhlawumbi ke lucky yam. Uyaqonda? Boy. Come. Yeah. Olonko. Je. Malum. Ja. Uthini boy? Ubube ixesha lingaka. Hey, ndizamile kangangoko kodwa bekunzima man. Phofu ayinamsebenzi lona, ndihlele kamandi nomalume noAnti. Oh, yanhle lonto. Safuna uhlala nabo? Uza kuphinda uhamba khona? Xesha nje lincinci wena. NoAnti noSiqhamo? Wena ikhona into endincitsa kuyo, uyamthanda? Ewe. Uyafuna uhlala naye? Ewe, uzawuba ngumama omtsha? Xa ifuna yena phofu. Umama uyakuthini ezulwini? Akho nto ingako wena. Xa uyafuna wena wonwabe. Ndiyamkhumbula. Ndiyayiqonda loo nto leyo. Hey, ofuneka ndifuna i-evidence okanye ndehla naye. Uthini nangoku? Ndithetha into yoba ndiya naye ejele. Hayi yena kwenzeka tu le. Kanti ingenzeka malume. Khawutsho ndinganceda njani mna? Into ongandinceda ngayo kuba ungandijongela umfana lo. Mna into manzaza kuwenza ufuna uncedo ethubeni. Hayi thetha nje. Hey, okwangoku sisangxamile kwafuneka ndibalekise ubantu. Hayi kulungile toko. Hayi kulungile. Uxolo wethu koniqhawule. Kwafuneka sihambile kaloku. Kulungile. Nihambe kakuhle malume. Sobona kakuhle. Bye bye. Sure. Bye bye. Bye. Uphathe kahle va? Uzakubone bonke abantu wena balapha. Okay. Jonga ke. Yenzele lento. Uzawubale kubheke pha endlini yaqo. Ungakulinga uxelele umuntu uba kwambona uyihlo. Okay. Enza baxelela ngenye imini. Baleka ke uhambe ubheke endlini. Bona Nkosi yami. Molo wethu xola.
Malongo Saji. Ungumalume kabantu ndithi? Hayi ndinguye ngqo. Apho ubuso nimqhelele pha ecourt wena. Unyana wakhe lo? Hayi ngunyana kamelwane lo. Ya. Ubuvile musuba ubantu balekile etrongweni ndithi? Benikade ayithi khithi. Kunomathotholo lo. Nike nabona? Hayi tu kangesibona. Amela. Ukuba nike nabonana. Uzumxelela ubantu ba makazinikezele kuba mna ubake nadibana naye ukumchitha ubuchopho. Yo. Hayi ndamxela Nkosi yami. Ungakhathazeka kuba siloke sihlole. Hayi ayikhulekani to. Nkosi. Mamela ke, ngizongena apha eva. Joa ke, ungaklingi uvele. Ndizawuthetha nawe xa kukho into ethi gqi. Hey man, ngasendihamba nawe ubona nje mos. Hlala phaa wena, ungaklingi uvele tu. Sizozama kangangoko. Bantu, please take care. Nozi, soze ndokulibala. Yonke into endenzeleyo. Thixo be nawe. Okay. Keep you waiting. Lingua. Yay! Mong mare puma baka log double offer. Puma. Bantu. Ja, versak. Kengolo bantu. Timlo lange. Ngicela ubeke umpho phansi mana ngiqabenanga nawe. Je. Hayi nceda ngamani. Andiqondanga uba nguwe. Je. Je. Makoden. Manodala. Ngibona ngani nje? Dangam masingena apha endlini. Mamela hloma. Uxolo ngongaqaleli kanza apha khange ufumane 2. Hayi ndangayinamsebenzi mani loo nto leyo mani. Je, wamkelekile apha? Ndifuna uncedo. Nanini na ndangamani? Kuphandle kum. Yefondeni? Ndiyivile loo nto. Njani? Abanye bephume kuradio. Nini? Sasa namhlanje. Hayibo. Hayi, suba nangxaki ntangam. Yonke into wena izawulunga mani. Fikile kwalangeni ngokuhlo. Emfundeni sikena novalo. Hayi mani bantu, yisafondeni masingena endlini. Ntangam, kodwa ngoyika sasifikile. Yena fundeka uchopha ufumana nasa isitulo. Nkosi. Eke, yakhumbula ukohlona kwethu bandathini kuwe. Dade, xa siphuma phaya ubozuzapho sothoba uncane. Loo mini ke namhlanje dade. Yebo mama. Hey hlona nami. Ndiqhweshile pha. Je. Phofu ke ayonto bendiyiplanile leyo. Izenzekele. Sike kwakho into enkulu ye-explosion phaya. Betha kwamnyama kwathi sa. Hayi ke nami ndazibona ndingaphandle. Ndasikwandemuka ke ngolo hlobo. Wow, Fondeni. Incedile loo nto yenzeka kwenza uba uzobalekela apha kwam. Singahlala kunye apha ndana. Ke. Phofu ke ayona nto engamandla ke ihlo into yokuba ndifuna ukubonisa uba ndimsulwa kangakanani na. Nangona ke ningayazi banza yenza njani loo nto. Hlala nje phansi ihlo, usele nansi iklasi yakho. Sizawuza necebo wena. Masisele loo ndawo. Yusisi andiqondi phaya ekhaya abafuni tu basithethe nani kaloku bathi masilumkele ukungena izinto ezikude kuthi. Intoni? Ha, ikhona nje into eneyaziyo kwaye ndiqinisekile into yobana ubhuti wakho yena kufuneka ethethe nam okanye namapolisa kuba ikhona into ayaziyo. Asinovela siyeke nje umuntu esifa ngenxa yoba sisithi asifuna usifaka ezindabeni zabanye abantu. Hayi khona.
Yabona ke wena ungenza njani bungazibona kule ngxaki? Ewe sisi ndiyakuva. Kwaye nyani le nto uthethayo. Ke ngoku. Wade wafuna ubhuti ngamxela ngalanto yala sisi. Wathini wethu? Uthi wababona besilwa emva koko wahamba okhwela emotweni lapho uthi wemoto ebomvu wahamba. Nkosi yami, yaqala ufumana indaba ezimnandi kangaka. Sizawuphinda nibuye late ndizothetha naye. Hey, Professor, uyazi uba nam ndababona? Wababona obani? Ubhuti bani nala sisi waphaya. Ngoku bebesilwa. Intoni? Emva koko wahamba lapho uthi wemoto ebomvu ingekemki iteksi kabhuti wam. Kodwa ke sisi ayindim ndodwa umuntu owabonayo. Sibaninzi apha. Yabona ke funeka wenze into efanelekileyo kunceda umuntu nawe. Kulungile. Ndiyayiqonda into yokubaleka ejele ayilunganga. Kodwa ke xa sikugaga nenegate ivulekile ngowutheni wena? Ngomkile. Kwenzeke loo nto ke ngakum. Ndayibona ukuba hayi ke ilakhi yam nam le. Ndangena endleleni. Demka. Bathe besithi pha kwabe kulate. Ngamapolisa sina. Ke ngole mododa. Ndiyaninqatha. Kwalangena apha ekhaya ndithi? Ewe. Sifuna igusha yihlo. Intoni? Hayi man, ndithi sizothenga igusha. Nje andiqondanga lokuvanga mhlekazi wami. Uzayifumana. Kwaye amaxabiso akho mahle. Umapha ke mhlekazi wami ndithatha nje isithixo yaqona. Umapha. Abantu bazofuna nje igusha mandanga. Zabakhawulezela bahambe. Ke mhlekazi masikhawuleze singene ngapha sophuma kwela cala ishixo zami zikwela cala wena. Uthi kutheni? Bayothenga igusha. Andikhatha noba bayothenga indlovu man. Ndithi babize ngeradio qhake. Umlangeni. Ndiyaphinda umlangeni. Kunela abanjwa likhweshileyo. Uthi babalumkele banobungozi. Dibana nabo wena ngeradio ngoku. Yeah. This is Base calling November Delta Bravo. Come in, please. We received a report about an escaped convict in your area. Come in, please. November Delta Bravo. Come in, please. Hayi unethamsanqa sisama wena nawe ezithe kufanele bazicinye kudalo kodwa ndilento ndifunayo kanye singazibukela phi no yabona ke lento inokwenzeka yabona kofuneka wena ubuye late kuba kaloku imishini xa xa yonke ingathi ayiqondi lento ndincame egqitha kufuneka ndizibone namhlanje sisi ndikasingxakile enkulu umcimbi wamapolisa lo kanti basa supervisor yakho supervisor lithetha naye xa kunjalo thatha isigqibo ngoku uyabona ke xa kunjalo kuzofuneka bekho umuntu ozawuthi andimele yabona kuba kaloku andidibani ndidibene namapolisa asiye kuye alright kodwa ke ndisatsho iza kutyabula le nto imali asiyongxaki biza nje wena imali masiyeke sisi hayi ke siyabulela nto zakuthi xa nikhonkwayo amaxabiso apho nawe kobona izigusha zityebile qinisekileyo noko imali yenu noyikhalela ayisa ngokwamkepha kuni madoda hayi kuhle mfondini sawubonana kulungele nto zobaba Bandot! Man, into engayiqondiyo pha kulana. Ukhona bezisipele ekitchen pha. Bafuna sijonge le nto.
Yemani, nangu lo muntu ebaleka ebheka ngapha. Masingeneni. There he is. He's getting away. Damn it. Call for backup. Ya, Ngombeni lo. Ewe nguye kanye. Uthi bangamyeki siyeza ngoku. Ubonakele simfumene. Bonakele, masambe. Bonakele. So simple in slow motion. Majority it is. Yima. Yibona la watch ipha kwasa scoreboard. Ithi 1:20. Ngicela fast forward. Use kusithuba zika relate please. Ufuna lento boyfriend? Please ngicela fast forward. Hands up, dude. Hands on your head. Hands on your head. Turn around. Turn around. Walk towards me. Yima. Buya mfaka nqanqa. Nankuya. Yabona ke
Ubantu zathu ke lowa. Ubani ixesha pha kwiskobhodi? 3:20. Yes! Yabona ke ndifuna le cassette and wena ndifuna uhambe nam. No kaloku Mamela apha and umamilisise kakuhle. Uyabona uba uhambi nam ngoku ndiza kubambisa. Ndikubambisele kwaphula umthetho. Masambe. Masambe. Yesake, lapho umuntu wakho simfumene. Ungasavuyini imbambelo omgulu ukuthi mhlekazi. Lonto ndifuna into ba umchargele ukubaleka etrongweni. Umchargele ukwala ukubanjwa ukusokolisa amapolisa yonke into nje faka yonke into. Sergeant. Umkhulula kanatyala. Umsulwa. Alaba yakhe inyaniso. Professor Gani nabo bonke ubungqina. Divela kwijaji. Zithi mkhulule ngaphandle kwemiqathango. Mkhulule. Sabe mkhulule. Ubaba. Nomzana uzathu. Ndixolele. Ngifuna ukuyiqonda into yokuba benisenza umsebenzi wami. Ngiqinisekile ukuba ngiwenza ngakhona. Ngifuna uba ngixolele mntaka. Ungandiphathi ngenhliziyo. Loo nto yanga uThixo abe nawe. Nami andisikelele. Zathu. Qhwitha izithende. Ngazibe ndiphinde ndikubona. Yandiva? Yabona le ntombazana? Ibusindisile ubomi bakho. Uzuyigcina. Hamba. Bantu. Uzuyigcina intombi yomntu. Nyana womntu. Ekugqibeleni wade washenxa lowo mqobo wawuqande ebomini bami. Ndakhululwa. Ndafumana ithuba lokubukela unyana wami ekhula phambi kwami. Nelokumazisa ngonina. Ndinikwe ithuba lesibini lokwenza izinto ngendlela eyiyo. Into ke leyo endiyibulela kuThixo umdali wami. Ndimbulela noNoziqhamo ngokunjalo. Amapolisa asathe gqolo efuna umbulali kaDora.
indenza buhlungu ke ubona nje into yala mntwana. Ndixoleleni bethuna ngathi ukho abantu abasebendilindile. All right, kulungile. Ngawutsho Ntombi, i-appeal iqhuba njani? Yena uBantu. Igqotha lakhe liphezu kwayo. uBantu yena uyajujumbiseka kula jele. Ndivuyela nje bawiseka abantu eswelekile. Babe khona, ayibone yonke lento. Uyizamxhela umphefumulo. Sosikhathaza malume. Into efuneka siyenzile thina, kufuneka sincedane noBantu. Noma yintoni wena? Izizathu zakho ezibangela uba ukholelwe kuBantu. Ndiyakubulela. Sikhona wena malume izizathu. Hayi kulungile bethwana. Semkile nathi auntie. Kulungile wena. Semkile wena. Hayi noko singobantwana. Kuyathandwana wethu pha. Hayi nami ndiyabona. Baqa lapho ke ubomi bam basetrongweni bukanaphakade. Ndasiwa kwesinye isisele. Ndafakwa nomuntu omtsha. Yayingengolangeni ke lo. Ndayiva igazini ukuba le indawo ayondawo yengegama le. Kusezogwini apha. Wanwabe zathu. Ya Doki. Kanti bathi ngubani? Uwelaphi? Khona banothi ndifuna umuntu apha. Yabona ke melife. Apha akuvanga nix. Akubonanga nix. And akuthethi nix. Ndimo phetheyo apha. And andifuni ukuphazanyiswa nix. Yandiva? Ndakhawuleza namqhela uZuko endihlala naye esiseleni ngokukhawuleza. Engathi naye wakholwa ndim sisabonana nje. Wayephethe ke kwelo kitchen. Yona ndlela ke leyo ukwazi umuntu osekitchen. Ndafakwa kwicandelo lokucoca ekitchen. uZuko ebehlala yedwa esiseleni ixesha elide. Yiyo loo nto engatyhilekanga xa efakelwa omnye umuntu. Ebenento zakhe azenzela kumnyameni. Afuna zaziwe nguye yedwa. Yikho le babephezu kwayo. Ndingayaziyo. Kodwa nandiza kude ndiyibhaqe. Ko andisavuyi ngako onwabile kwelikhaya. Ungumntwana wethu uligazi lethu. Sikuthanda sonke apha ekhaya uyeva bhuti? Kangangoba inhliziyo zethu zababhlungu kakhulu xa sofuna uhamba. Kanti utata ndilanda nini? Ndothi phela utata kusakhange abikho kwethutyana. Kodwa ndiyakuthembisa uzabuya kakamsinyane va. Umama yena Anyana. Uyakhumbula kaloku umama wabheka esolweni andithi. Uhleli nomdali wakhe pha kwaye wonwabile. Nathi sathembisa basizawulandela sonwabe naye. Anditsho? Kunjalo ndothi phela. Ithi enkosi apha kwanosiqhamuka izinto ezinhla kuphathele zona bhuti. Wawugqiba ke wahamba uyodlala nabanye abantwana phaya phandle. Ngaloba ndifuna legal advice. Ungalo lo Ungalo secaleni lethu. Nangoku ndiyakuye ndiyokuba kwaqhubeka ntoni ngaphandle. Hayikhona nosiqhama. Awunonishiyani nkolonkoloza ndodwa apha. Xa kufika abantu ndizathi wabani? Ewethu ka relax uhlale phansi ukhule into uzinxibileyo. Nazi ya impahla zikantozini unxibe zona. Ungalibali phaya kitchen yonke into ngazenzela. Urelax feel at home.
Ubuthe ume-restaurant. No, nale indawo ilungile. Singathetha. Masitshayisa qhuma ke. Uzawusela ntoni? Hayi inkosi. Uphaya kum endlini. Uthini? Okay, let's go. We'll come back later. Phofu yaqonda uba njengoba silapha sobabili sophula umthetho. Ya, uzawuthi iclient yam. Kodwa mna ndiyi-officer of the court. Njengazo zonke advocates. Bendimele uba ndisemapoliseni le nto. Ndiyakucela torhongalo. Ndiyakucela usuku lube lunye nje qha. Okay. Kodwa makazi semapoliseni. Angikhapha. Enkosi ndiyabulela. Saphinda sithethe. Professor. Akayeke le mikhubo yakho. Hlekazi. Anqananga. Elishwa Jolela. Ixabile. Hlekazi. Niqhuba njani wena neprofessor? Phofu ke ibi-business qha. Khawutsho mhlekazi. Ihamba njani i-appeal kabantu? Uyayazi uba xa ungasebenzi sometimes uyayiluza i-track. Awuyazi bendibonile wena. Ujolela ungene hamba noThandi. Yamazi uThandi mani. uthanda uyishomi kaDora indlela bebephuzana ngayo bebambana ngayo abunokusho nje babaqala ubonana ngayo. Hayibo mamela ke sisi amapolisa belapha. Intoni bekunini ngoko akubudalanga anike sisibheliva kala lebe ngithwathwa ngayo kubonakele uthi uba ikhonto endiyaziyo mandibane nayo. Ndibonile kufuneka uhambile yanza yapha kwalangeni wayitheze nifike pha. Okay sizakuhambisa akhona sizahambela kule game. Yabona ke indawo sozenzeke leyo kuba mandisifake kangaka kule nto yakho wena uzijika ubuye umva. Yabona phuthi zika khona bhuti ndizika khona apho uwela khona nami ndiyawela. Hayi sawasathini ke ziphezulu basunxibele sepa
baqa lapho ke ubomi bam basetrongweni bukanaphakade. Ndasiwa kwesinye isisele, ndafakwa nomntu omtsha. Yayingengolangeni ke lo. Ndayiva igazini ukuba le indawo ayondawo yengedama le. Kusezogwini apha. Onwabe Zathu. Ya Doki. Kanti bathi ngubani? Uvelaphi? Khona banothi ndifuna umuntu apha. Yabona ke melight. Apha akuvanga nix. Akubonanga nix. And akuthethi nix. Ndimo ophetheyo apha. And andifuni ukuphazanyiswa nix. Yandiva? Ndakhawuleza namqhela uzuko endihlala naye esiseleni ngokukhawuleza. Ingathi naye wakholwa ndim sisabonana nje. Wayephethe ke kwelo khitshi. Iyona ndlela ke leyo ukwazi umuntu osekitchini. Ndafakwa kwicandelo lokucoca ekhitshini. Uzuko ebehlala yedwa esiseleni ixesha elide. Yiyo loo nto engatyilekanga xa efakelwa omnye umuntu. Ebenento zakhe azenzela kumnyameni afuna zaziwe nguye yedwa. Yikho le babephezu kwayo ndingayaziyo, kodwa nandiza kude ndiyibhaqe. Kowu, andisavuyi ngako onwabile kweli khaya. Ungumntwana wethu, uligazi lethu. Sikuthanda sonke apha ekhaya uyeva bhuti? Kangangoba inhliziyo zethu ababuhlungu kakhulu xa sofuna uhamba. Kanti utata ndilanda nini? Ndothi phela utata kusakhange abikho kwethutyana, kodwa ndiyakuthembisa uzabuya kakamsinyane va. Umama yena Anyana. Uyakhumbula kaloku umama wabheka esolweni andithi. Uhleli nomdali wakhe pha kwaye wonwabile. Nathi sathembisa uba sizawulandela sonwabe naye. Anditsho? Kunjalo ndothi phela. Ithi enkosi apha kwanoziqhamuka izinto ezinhla kuphathele zona bhuti. Wawugqiba ke uhamba uyodlala nabanye abantwana phaya phandle. Nkosi athi. Amenda. Indenza buhlungu ke ubona nje into yala mntwana. Ndixoleleni bethuna ngathi ukho abantu abasebendilindile. Oh, all right, kulungile. Khawutsho Ndlovu. Iapili iqhuba njani? Yena ubantu. Igqotha lakhe liphezulu kwayo. Ubantu yena uyachuchumbiseka kula jele. Ndivuyela. Khona njani wena? Khona namdala. Ndicela uzumsayinele le nto. Kule ndawo. Okay, thanks darling. Okay. Unable to take your call right now. Please leave your name, your telephone number after the tone, and I will get back to you. Thank you. Bye. Hello, Miss Carmel. Miss Carmel. Good. Damn it. So tell me what.
Professor Kani's office. Intoni? I-reverse call. Yes, this is Professor Kani's office. Ndichilo nje asimazi lo mntu lowo apha. Okay, thank you, bye. Professor Kani's office. Tyhini wethu ndichilo nje basimazi lo mntu lowo apha. Okay, baba kancinci. Professor wethu ukhona umuntu omaziyo ungilangeni. Ulangeni? Okay, put him through. Baba kancinci. Masiqhamo. Dimo bantu man. Bantu, yazi ngicuma ungilangeni. Kuqhubeka ntoni? Ndiqhawule mafondini wani. Bantu, Ndingaphandle. uthina wena? Nansi le ndawo idubule umlilo mhlekazi. Uqale apha emva kwesitofu. Ebephi uzathu yena? Ebekhona, bebesebenza apha bonke. Yena nomshiye emophisha apha. Bemfaneni, niyaqonda kube nzima kangakanani uba le nja igwetywe ubomi lapha ejele? Andazi namba yenzeke njani lento. Sibafumene bonke abanye. Kodwa yena uzathu kuthiwa akayazi yonke lento. Fondini, ayikho lento uthethayo. Ayikho. Niziziphukuphukuphuku. Wena ke into efunekayo ukuba ngokusifumana uzathu. Wena thatha amadoda ambalwa niye straight kwa professor. Uhlala phi? Animazi mbuzo basebenza khona manje. Masami. Professor Kani's office. Sergeant. Professor akakho usaphumile kancinci. Kodwa uzawukhawuleza abuye. Ithi number 15 Riverside Road, ePinelands. Kakade kufuneka ubuyele pha. Shi, ngoba Azibona uyabhatyaza ngoku. Mfondini, ndibonise njani ba ndimsulwa? Ngokuhlala phaya? Phofu nento yokuba ibelapha izenzekele. Nongale ngqinelana nam uthi kufuneka ubuyele pha. Uthethe nini naye? Ndithe xa ngigqiba uthetha nawe, ndathetha nongale. Nje bawiseka abantu eswelekile. Babe khona, ayibone yonke lento. Uzamchela umphefumulo. Sosikhathaza malume. Into efuneka siyenzile thina, kufuneka sincedane nobantu. Hayi noma yintoni wena. Izizathu zakho ezibangela uba ukholelwe kubantu. Ndiyakubulela. Sikhona wena malume izizathu. Hayi kulungile bethuna. Semkile nathi auntie. Kulungile wena. Kulungile wena. Hayi noko singobantwana. Kuyathandwana wethu pha. Hayi nami ngiyabona wena. Mr. Accountant, uyafuna ukuphuma apha? Undivise? Uthethe ukuthini? Hayi ke, kanti ngiyakuzamela. Ndiyakholwa ngoku uphucuka kakhulu. Asiyo ndawo yabantu abanjengawe. Qha ke kuyakufuneka ubhatele. Mfondini, ndi-right apha. Andizuyenza le nto uyicingayo. Ayingangam mfondini. Ke ufuna undixelela uba uzawubulala kule ndawo? Bakubulala ingqondo apha. Ingakumbi isifundo sezifana kunye nawe. Mfondini, ndithe kuwe
ayinamsebenzi sisigwebo sami esi ndincamile mina ngoku bendisithi umsulwa nje ndimsulwa kakade ufuna ndiphume apha ndibaleke bendileqa ungathi ngumvundla pha ngaphandle akubona abantu balela Masiya, wena emsebenzini, ya kitchen wena, i-breakfast. Into yetyala yayiye iphela engqondweni. Eyayiphambili ngoku indlela yokuphila ejele qha. Ngenxa yabantu ababekholelwa ukuba ndimsulwa, ndazama ukuhlala ndimsulwa. Ndala ukuchaphazeleka kwizenzo ezigwenxa. Ndazixelela ukuba ndiza kubamba umthetho. Ema, wena kufuneka uphekile pha. Hamba shukum, phekile. Wena khangela, funeka ukline lapha. Uqoqa apha, bekline sawutyapha, otherwise ungajungcwa. Shukum apha. Baik restaurant napa. Sonke saya masa breakfast plan. Go! Kumlilo kitchen, yaza ngokukhawuleza ngoku. Morning Professor. Njani namhlanje? Ndiphile lapho. Ndijonge izincebileyo. Ingathi zithanda bangulu kuwe. Yayoyika ijele ni? Afune, athina ungabhityi. Kwakho kutya kwapha. Masambe siyositshisa. Intoni? Ndithi masambe siyositshisa, masambe mani. Yazibona nje bantu. Akufikanga ube lapha. Funeka uzimele noba kuphaya. Zathatha nawe ngesigns. Yazi ba ndiphume nginxibe isikhafu esibomvu. Uziyazi ba kubi. Kodwa nginxibe ublue. Uziyazi ba yinto right. Ngavela ke. Yakufanele thu iblue yazi wena. Uzolibela ukugeza sisengxakini. Hey, hayi phofu nami. Yazi intoni? Funeka ndihamba ndofuna ubonakele. Ndive baqhubeka ntoni. Hayi mina ndifuna udibana nje nojolela qha. Intoni wena walibela ukubhanga? Hey. Mfundini, into engicabisayo ngojolela ba akasho kumba uyazana nothando all the time. Ndikinokuthuka phofu nobuni uyazana noDora. Oh, uwe sergeant. Usendiphuma bona nje. Nala nothi kabonakele ndifumene.
Singangena Professor? Ndinqamile kodwa nje bese niphuma Sergeant. Hayi sukulibaza zothatha ixesha lezi sifuna nje ujonga apha endlini yakho. Nijonga intoni? Ndifuna ubantu zathu. Kuthiwa ulapha. Akutshiwongo. Cha andifuna uva ngondiva, ndifuna uzibonela. Ngandipha ke i-search warrant. Oh, yefuneka naleyo. Kukho into oyifihlayo? Akhona ndifihlayo. Oh, ke ngoku. Khawume man. Sergeant. Khangela. Ufumene itshawo lapha. Why semanzi? Ole. Ngicela ngayo this morning. Utsathi, nansi enye itowel. Imanzi nayo. Zulubuso nezandla ke ngaleyo. Imeli baseyomile kodwa ngoku. Enabo kaloku ukoma xa ifestile zivaliwe. Sergeant, ifestire yona ivulekile. Ndivula ngokule festile ngona ingenayo. Yesathi, khawuzobona. Mawuzipahle ezindala bendisigcina apha endlini sikuyazangunda. Ndiqoba mandisitshise. Ungazilahla emgqomeni nje. Hayi kaloku andiyenzi mina loo nto ndigcinela impahla for abantu abadala. Cela uphume nale nto yangcolisa apha endlini. Professor. Ingathi une-message up. Kwento zindle. Ubrother kwam udala ukuhlala ezifama. So pha abanazo ifoni so basebenzisa i-ticket box. So uyathanda undifowunela. Nami sike ndilibale manje ucheck ezi messages. Ndingakhululeka ngoku because nifike sendihamba. Kulungile Professor. Kodwa uzukhumbula into ebenye anisosiphukuphuku. And enye into uzujonge kakuhle apho unyathela khona. Andiqondi uba uyathanda ugcina izigebenga nawe apha izibaleka etrongweni apha endlini yakho. Bukwafowuni uzathu uzisixelele. Siyavana? Masihambeni madoda. Okay, guys.